vengo y de trabajo tampoco está. Baja, hijo. Ibi. ¿Y esto qué coño es? Mamá, estas son las últimas palabras que vas a leer de mí. Estoy asustado y cubierto de sangre. Toda la rabia que un día sentí ha desaparecido y ya solo queda en mi interior una paz aterradora y la incertidumbre de no saber qué pasará ahora contigo. Por mí no estoy preocupado. Sé hacia dónde voy y cargaré con el peso de mis actos. He vivido tantos años aprendiendo lo que en casa predicabais, asimilando que los golpes eran señal de amor y afecto. No pude evitarlo. De verdad que no. El asesinato sería la máxima muestra de cariño. Y aunque yo no quería, tenía que liberarnos. Tenía que acabar con todo, como papá decía cuando te amenazaba de muerte. Mamá, no quiero ir a la cárcel, pero espero que entiendas que tenía que hacerlo. Era la única manera de salir adelante. Me asusta el silencio de mi cuarto. Es casi ensordecedor. Puedo escuchar mi propio corazón latir al ritmo de las puñaladas. Lo siento, mamá. Mentiría si te digo que me arrepiento. Estaría mintiendo si llorara por lo que he hecho. Pero lloro, porque sé que no te volveré a ver. Te voy a echar de menos, mamá. Te voy a recordar cada segundo, cada día, cada instante en el que sea capaz de pensar. Esté donde esté mañana. Te voy a cuidar, te lo prometo. Voy a velar por ti y volveré a matar si es necesario. Porque no hay sensación más dura y dolorosa que ver a una madre morir lentamente día tras día, dejándose apagar bajo los golpes secos del que no ama, del que controla, abusa y miente. Mentiría si digo que me arrepiento, mamá, de haber matado al hombre que tarde o temprano te mataría. Mírame a la cara y dime qué puedes ver. Solo eres un cobarde con miedo a perder. En este mundo sin justicia, donde ellas no pueden crecer. Dejemos de jugar a ser ciegos, de fingir que no vemos. Quieren que en silencio nos quedemos, pero así solo aumentamos los egos de aquellos que maltratan deseando ruegos. Descuartizada, violada, asesinada, es dura esta realidad inacabada. Pero la liberación femenina no está estancada. Hoy, mi poesía por las que se fueron levanta la espada.